Атаң айтса екетпе, анаң айтса екетпе, ақыл кеңес айтылса, жүрген дұрыс жетекке, аялдама ішінде, кіріп тұрғын бекетке. Эй, біздің автобустың келетін уақыты болған жоқ қой. Жолға қарай бергенше кел қасыма тұр, әйтпесе көліктер қағып кетеді. Қой, шықым айтты, бұл көліктер жүретін жол емес. Hoş geldin. Aa! Эй, біздің автобустың келетін уақыты болған жоқ қой. Жолға қарай бергенше кел қасыма тұр. Әйтпесе көліктер қағып кетеді. Қой, шықым айтты, бұл көліктер жүретін жол емес. Бұл көліктер жүрмейтін жол болса да бәрібір оған қарамайтын жүргізушілер де болады. Қош отырып соға бермей. Шын айтам, бұны маған әкем айтты. Теледидардан да көргем. Шынымен бе? Иә. Сондықтан кел қасыма тұр, әйтпесе көліктер қағып кетеді. Жарайды.